Esta pequeña abeja puede reconocerte. Estudios han demostrado que las abejas pueden recordar y reconocer patrones faciales humanos, algo que requiere un nivel notable de procesamiento visual, considerando su pequeño cerebro. Esto demuestra una inteligencia mayor a la que se pensaba. Las abejas tienen una excelente memoria visual. En experimentos se ha demostrado que las abejas pueden aprender a asociar caras con recompensas como gotas de líquido azucarado o amargo.